نطالب بحقوقنا فقط. Wigi ad twalim dagi d arrac n leɛzib en général. Nesɛa aɣbel d ameqqran ɣef ubrid. À chaque fois nettas-d ar dagi, nesɛu les problèmes, ttmuddun-aɣ-d des promesses, fkan-aɣ-d s lkaɣeḍ, fkan-aɣ-d s kullec. Toujours ttuɣalen ar deffir. Alors nekkni ass-agi nusa-d ɣef l'action, neḥwaǧ abrid, ur nella agressif, ur nessexṣar lehdur, ur nbiḍ yiwen. Neḥwaǧ lḥeqq-nneɣ d ayagi. Ifurguyen uɣalen ur xeddmen ara. Transport yuɣal ixeddem ara, ayɣer? Yugad ɣef lmatériel-is bezzaf. Ulac lmitra gar uxjiḍ deg wayeḍ. Mačči d izli akk, tettqabaleḍ akk. Uqbel les élections, nnan-d abrid ad ixdem. Iɛedda les élections, 10 mois-agi ulac abrid. Alors, tikkelt-agi nɛedda l'action pacifique. La mairie akked la daïra, arma tḥessen-aɣ-d les autorités-agi, walan-aɣ-d, parce que aql-aɣ nettɛici iɣeblan d imeqqranen. Nesɛa l'école primaire, tura le danger deg ttilin warrac, amek ttidiren warrac-nneɣ. Abrid, qelɛen-as agudru-nni, wwin-as tubnu, deg ugeffur yewwi akk tubnu-nni, ad igrisi ugrud, neɣ ad igrisi walbeɛḍ tkeryas, yezmer ad tili un dégât dihin, yezmer ad mmten igerdan dihin.